Hohou Rongo, ko ia te ngako o te kaupapa hou hei āwhina i ngā whānau e raru ana i te mahi tūkino. He take nui te tūkino i waenganui i te iwi Māori, nā konā anō i toko ake ai te whakaaro kia whakamahi i ngā tikanga Māori hei ārahi i ngā whānau ki te kimi i te ara tiatia ki te ora. Haere mai! He tūhono i ngā whānau Māori ki ngā āwhina tuku iho ki a rātou. Mā te Māori anō te Māori e hakatika i roto i ōna ake kaupapa o te tika. Koinei a Hohou Rongo, he kaupapa e titiro hāngai ana ki te hauora o te whānau kia puta mai te pouri o te mahi tūkino ki te māramatanga. After that initial period when there's a crisis period, we want to make sure that there's a follow-up, that there's a comprehensive wraparound service. Ko te Kaikomihana mō ngā Tamariki o mua a Cindy Kiro te tumuaki o te Rōpū Hauora o Te Hononga. Mā rātou a Hohou Rongo e kōkiri hei āwhina i ngā whānau Māori e noho ana ki Tāmaki Makaurau. They are families that basically need usually intensive long-term follow-up. But from a service that's non-stigmatising and from a service that basically is sympathetic, understands the issues that they're going through. Kua roa tēnei take i roto i ngā ringaringa a ētahi atu. Ināianei ko te hiahia kia hoki atu ki ngā tikanga tūturu a te iwi Māori hai whakatikatika. We've got a lot of work to do, there's no doubt about that. But part of the work we're doing is trying to fix up policies of the past that in fact have created this whole disconnection for our people. Ko ngā tamariki Māori te hunga kua tino rongo i te kino o te mahi tūkino i waenga i ngā whānau. Hei tā Tariana Turia, kua eke te wā mō te iwi Māori ki te whakatinana i ōna ake kaupapa āwhina. You have somebody put up a program that is based on kaupapa and tikanga, that is true. But then you have the mainstream, the system, coming over the top of it and actually try to change it to fit someone else's paradigm. That's what's wrong. Ahakoa ko te tūkino whānau he take kua huri ki te whakawā i te iwi Māori, he tīmatanga pea tēnei ki te whai rongoā. Irina Smith, Te Karere.